Dain na. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, maluhod po kita para sa novena ni Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na ama. Dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na nagmumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang leikan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataban asin pag-antabay. Siring man ang lambang saro sa to magpuon ng God, asin dayupot na maglakaw sa dalan ni tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan Martes, sa ikasyam na simana sa ordinaryong panahon.
Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, prayer for the gift of life of Glenn, sa kahagadan ni Tess Sanyosa. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Prayer for the gift of life of Gemma Inero, offered by Ines Mayor. For the gift of life of Feben Odonio, sa kahagadan ni Edna Odonio and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. To pass the battery exam of CJ Medalla, Can Medalla family. For successfully pass the PTLE June 2026 board exam, ni Rian John B. De la Cruz and Clarice Tepones. Special man nakahagadan ni Judy Remelin Lee, asin ni Giselle Saituno and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para kay Cecilia Ruth ni Rene and Royce. Para sa kalag ni Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, ni Tess Sanyosa. Para kay Justin Raymond, ni Tess Sanyosa. Para kay Eduardo Can Mendoza family. All Souls ni Meds. Para sa kalag ni na Ruben asin Leticia ni Lian Rico Ubal. Para kay Jose Canbara and Ocfemia family. Para kay Armando Can Galicia family. Para kay Rosalina ni LG Ranyosa and family. Para kay Rosalina ni Dandy and Janet. Asin para sa gabos na kalaag dulot ni Chewy M. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpoon. Sinaki singan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, simpagisumarong at Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Nga tugang ako, untaan sa tumang kasalan, tangan magkano kita mo celebrar kan mga banal na misteri. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang, tanagkasala ng mga kuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makoring sala. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sinsa indo mga tugang, na ko'y pamaibis, kaguranan tang Diyos, mahirak man lugod sa ton, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa tamakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasalporan. Amen. Cristo
mamibig kita, Diyos, nan sa iyong pangataman, day napapasala sa katigayonan kaini, mapagkumaba kaming naghahagad, nan gabos, na nakakaraot, halion mo, sinanggabos nakakarahay sa mo, iwaras mo. Holy Keso Kristo, kagarang niya mo sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taramon. Hemateon niya to an enot na babasahon. Enot na babasahon, ginuno sa ikaduwang surat ni San Pedro. Dapat na maging banal asin harani sa Diyos ang sa indong buhay. Mantang kamo naghahalat asin nagmamaot na dumatong na an aldaw nin Diyos. Aldaw na ang langit makalayo asin ang mga yaon dyan magkakaturunaw sa makuring ini. An hinahalat niya to, iyoan sa iyang itinuga. Bagong langit asin bagong daga, lugar na paghahadeanin katanosan. Kaya mga namumutan, mantang kamo naghahalat, hinguwahon nindong mabuhay na daing digta o daing kasalan. Tanganing maabdan niya kamo sa katiwasayan. Isip-isipan nindo na ang pagkamatinios nin kagurangnan para sa indong kaligtasan. Ini sinabi sa indo ni Pablo na samuyang minamahal na tugang. Kan sinuratan niya kamo susog sa kadunungan na itinaos sa iya. Kamo mga tugang, pinapatanidan dapit sa bagay ni ini. Magmaan tibaad madara kamo kan mga salanggawi nin mga tawong daing isip. Tibaad mahulog kamo sa indong pagkamasari. Magtalubo kamo sa biyaya asin sa pagkamidbid kay Hesu Kristo na sa tong kagurangnan asin para tubos. Sa iyan kamurawayan, ngunyan asin sa panahon na diing kasagkoran. Amen. Iyo'y ni ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Bago lalangon ang kabubuldan, bago mahaman ang daga, patin ang kinaban. Ika-Diyos na mayong kapinunan, asin mayong katapusan. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Minabalik ang tawo sa alpog kung ika magtaram. Aki in tawo, balik sa imong ginikanan. Sa imo ang rinibong taon, siring sa sarong aldaw, na uminagi o sarong pagbukas sa banggi. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. 70 taon ang lawig nin sa mong pagkabuhay. O kung kami mapusog, 80 taon. Panahon na ginagamit sa daing halagang kapagalan. Huli minaagi, tolos, asin, napapara kami. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang pariseo asin mga Herodiano sinugo sa pagtukso sa iya. Nagrani asin naghapot, Maestro, aramin ay kamarahay na tawo, dahi kan tatakot sa kiisay man, dahi nin pinapalain. Totoo itinutukoy mo ang dala ng Diyos. Tugot daw na magbayad din buwis kay Cesar o dahi. Aram ni Jesus na sinda nagsasagin-sagin, kaya nagsabi, tadaw ta tinutukso nindo ako. Pailingas ako nindo an moneda.
Ipinailing ninda sa iya, dangan sa Jesus naghapot sa inda. Kisay ang ladawan na singaran ay ni, simbag ninda kay Cesar. Si Jesus nagsabi sa inda, kunsiring, itao kay Cesar, an kay Cesar, asin sa Dios, an sa Dios. Asin ini pinagalas ninda. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na agas sa indo. Tinutugdan kita kung paano ang pagkabuhay sa kinaban na mantang may gobyerno, dahil manangulugan na dahil na kita nagsasamba sa Diyos. Ulit at sa paagikan pagkabuhay sa kinaban, mga bagay na uyadigdi na ibubugtak sa kayusan, digdi na hiling ang kakayanin tao sa paggamit kan sa iyang mga balaog, ang pag-isip, ang puso, tanganing sa pagi kay ni nasa buhay niyang mga katukloan kang Diyos. Dahil man ibang paagi, dahil ka man pwede magduman sa ibang planeta para mabuhay duman. Kasi gibuhon ang mga katukloan kan kagurangdan. Kaya tadigdi kita binagutagan Diyos, digdi taman gigibuhon ang pagsabuhay kan mga katugtuan niya o ng pagkabuhay manungod sa ustisya, manungod sa pagpantay-pantay, manungod sa pagkamuot, sa pagpasensya. Kaya ining mga nagapot sa iya, gusto sana siyang mahuri o madakop sa sayang tataramon. Linulita, kung dahil siya nag-uyon sa gobyerno, kitong panahon na ang Israel under Roman occupation, baka sabihin siya traidor. Araw man sa nang mga gustong magraot ng tao, mahanap ki kadakol na paagi sa paagi ng mga tataramon. Kaya ang tunay na nagsusunod sa Diyos, dahil po nagparaisip din mga paagi tanganing magraot ng kapwa. Sa Diyos mismo, kaya nga ni nagdigdi sa kinaban, tangani kita tukduan kan tamang paagi sa pagsamba sa Diyos, sa paahikang kapwa, na pirmi ng ganyaon sa katotohan. Dahil pagbalik ta doon ang katotohan, asin ipahiling na totoo manan sala. This is the subtle way ng tao nagagamit kan sa iyang kaisipan. Alagad, sabi nga ni, pati si Satanas nagagamit man kay mga tataramon. Sometimes even from the scripture, from the Bible. Kaya kung ba kita marigmat, baka kunwari pigagamit at so natutunan ta, yun pala sa pagraot kang kapwa. Di pa maibitan sa pagi kang pagurop-urop sa mga tataramon ng Diyos, mailing tang realidad ng buhay sa kinaban, iyo ang kumbaga avenue o ini mismong venue o sa tuyang mismong kinamumugtakan, diyan tayo isasabuhay ang pagtubod asin pagkamot sa mahal na Diyos. There's no other way. Where we are, we do the will of God.
Pamibig ko mga tugang, tanganin sa ko sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako malugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagsasarig sa imong kaimbodan, nagihidali na ang mga may atang, na mga atang pasiring sa banal mong altar, tanganing uli sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong nililingkudan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat, mataro sin nakakaligtas, danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, Diyos na makakamana daing kasagkoran, uli ka na amutan mong aking Seso Kristo na sa imong tataramon na iginigibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, sin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu, namundag sa Birhen. Sa bagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdopasya kan pinapasakitan. Tanganing daugon kagadanan, sinipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angheles, singgabos na santos sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosanna sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, kadagatan banal, borabot ng gabos na kabanalan, kay ni mga atang na may kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring na buot, pinagpasaliban sa pasyon, nagwaning tinapay. Asin magpasalamat, binaaki ni tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, sin magkakan kay ni, tiniyan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaya magang kalis, hingirari na pagpasalamat sa imong tiraw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan na papabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Estereo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magurangnan. Kining tinapay nin buhay, sing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, mangkatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahira kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, kiramdama kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing madubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, siring man kiramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, sing gabos sa mga gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kiraki kami gabos, na may ibi kami. Tanganin kay Bahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing gabos na santos, na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-omaw, sa pamuraway sa imo, siriman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos abang makakaman ng gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian,
Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang but mo sa daga ning siling sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa mga makasalan, siring na pinapatawad niya mo, nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may ibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak. Maging dani na taling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin kang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Sa Kristo kagurangdan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kung at pagtubod kan sa imong simbahan, sino pagkarigwa siya mapatunino, nga sin magkabornyog, susog sa imong kabutan. Ikan nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tulinongan kang kagurangnan, mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ning katuninongan. Uyan, kodero ng Diyos, uya siya nagkapara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Mga tamanong kita kang ngawak ni Kristo sa buhay na daing kasagtoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Kabos, I know that Know my that Redeemer lives, on the and last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone in the rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Namiibig kita. Diyos, namiibig kami na uligan sa imong espiritu, magadi ka sa mo na pinakakan mo, kanhawa kasindugo kan sa imong aki. Tanganin kami nagsasarig, bako sa nasa panambitan, asin pagtaram, kundi sa gibo, asin katotoohan, magani kong makalaog sa kadayanin langit, tuli ki Kriston, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. Disyonan kamo kan Diyos na makakamansin mamumuton ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulot na ang banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, in God one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live. The gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. To the path of life, in simplicity,
simplicity you meet.